pada skrin yang kita sediakan, insyaAllah. InsyaAllah pada hari ini kita akan masuk kepada ayat yang ke-6 sehingga ayat yang ke-15, insyaAllah. InsyaAllah kalau kita lihat pada ayat yang ke-6, kita bermula daripada Kalla innal insana layatgha. Apa maksud kalla? Sesekali tidak. Sesungguhnya manusia ini benar-benar melampaui batas. Kemudian Allah kata ar-ra'ahu istaghna. Apabila melihat dirinya merasa kaya dan kecukupan. Dua ayat ini menceritakan tentang kisah Abu Jahal yang mengganggu Nabi di dalam dakwah. Abu Jahal merupakan pak saudara Nabi ataupun pakcik Nabi lah istilahnya, yakni antara orang yang sangat menentang keras ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sesungguhnya manusia ini benar-benar melampaui batas, yakni merujuk kepada Abu Jahal dan melihat dirinya merasa kaya dan kecukupan. Oleh sebab itu di dalam tafsir Al-Imam Al-Qurtubi, Abu Jahal menjadi pelampau batas kerana dua sebab. Yang pertama, dia merasa dirinya kaya kerana ada pangkat. Dan yang kedua, dia merasa kecukupan, yakni kerana mempunyai kedudukan yang tinggi sehingga banyak kabilah dan penolongnya. Ini Abu Jahal, ya, merupakan ketua kabilah Quraisy yang besar dan merasa kaya. Apabila dia merasa kaya, maka dia boleh mengganggu orang yang ingin menyebarkan dakwah, antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan inna ila rabbika ruj'a. Di sini sesungguhnya kepada Tuhanmu lah tempat kembali. Jika ayat ini berkaitan dengan Abu Jahal, maka maksud ayat ini adalah ancaman bahawasanya engkau Abu Jahal ataupun orang-orang yang melampaui batas akan kembali kepada Allah untuk merasakan azab yang pedih. Yakni apabila umpamanya seseorang itu menentang ajaran Islam ataupun memperlekehkan ajaran Islam setelah ia mengetahui kebenaran ajaran Islam, termasuklah dalam ayat ini secara umum dirujuk kepada sesiapa sahaja yang menentang atau memperlekehkan, umpamanya mempertikaikan salat fardu 5 waktu, mempertikaikan puasa di bulan Ramadan, mempertikaikan ajaran-ajaran yang lain umpamanya, maka dalam hal ini kembali kepada Allah dengan merasakan azab yang sangat pedih. Oleh sebab itu Allah mengingatkan bahawasanya setiap orang akan kembali kepada Allah. Semua antara kita ni akan kembali kepada pencipta, termasuklah saya dan semua kita ini. Tidak ada yang terkecuali, kesemuanya akan kembali dan meninggal. Laluan ataupun pintu untuk kita menemui Allah Subhanahu wa taala adalah pintu kematian. Hakikatnya semua manusia sedang menuju Allah, yakni menuju kematian. Pintu untuk kita menuju kepada Sang Pencipta Allah Subhanahu wa taala adalah kematian. Sebab itu tidak ada yang boleh mengelak daripada kematian. Cuma tidak seseorang pun tahu di manakah hujung pengakhirannya. Adakah kita mati di negeri kita? Dalam keadaan apa kita mati? Adakah kita mati dalam keadaan beriman ataupun tidak?
Sebab itu kita doa supaya kita mati dalam keadaan yang baik, husnul khatimah, ya. Jangan mati dengan keadaan su'ul, mati dalam keadaan yang buruk, ya. Baiklah, itu yang pertama. Kemudian kita lihat kembali kepada kisah Abu Jahal yang mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sedang salat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ara'aita alladhi yanha?" Bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang? Ayat ini membelakangkan setelah Islam mulai tersebar. Apabila Islam telah sebar di Mekah pada ketika itu, dan ayat ini berkaitan dengan Abu Jahal, salah satu orang yang selalu mengganggu ibadah Nabi dan melarangnya beribadah. Kemudian abdan idza shalla, seorang hamba, yakni ketika dia sedang salat, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sedang salat. Ara'aita in kana 'alal huda, bagaimana pendapatmu jika dia, orang yang dilarang untuk solat itu, berada di atas kebenaran? Ayat ini menerangkan bagaimana Allah memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang sedang salat, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam ini berada dalam kebenaran, agama yang betul, ya, tetapi telah diancam, diganggu. Agama yang betul telah diganggu oleh Abu Jahal, yakni Abu Jahal mengganggu ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berada di atas landasan kebenaran. Au amara bittaqwa, iaitu Nabi atau dia menyuruh kepada ketakwaan, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Abu Jahal untuk bertakwa kepada Allah dan agar takut kepada siksaan Allah. Tetapi Abu Jahal tidak mahu menerimanya, bahkan Abu Jahal menolaknya. Kemudian Allah kata, ara'aita in kadzdzaba wa tawalla, bagaimana pendapatmu jika dia yang melarang, yakni Abu Jahal, mendustakan dan berpaling, yakni Abu Jahal mendustakan dan berpaling daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan erti kata tidak menerima ajaran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alam ya'lam bi anna Allah yara, tidakkah dia mengetahui bahawasanya sesungguhnya Allah melihat segala perbuatannya? Oleh sebab itu, Abu Jahal yang mengganggu Nabi ketika salat, mengacau dakwah Nabi, Allah Maha melihat apa yang dilakukan oleh Abu Jahal. Oleh sebab itu nanti ada satu kisah dalam riwayat yang sahih, bagaimana Abu Jahal nak mengganggu Nabi tetapi Abu Jahal tak jadi. Segala niat buruk yang direncanakan oleh Abu Jahal diketahui oleh Allah. Ayat ini juga sekaligus sebagai pengingat agar seseorang tidak melakukan kemaksiatan dan keburukan, kerana bagaimanapun Allah pasti melihat segala perbuatan yang dia lakukan. Ya, segala percakapan kita, segala fitnah kita, apa perbuatan yang kita lakukan, kat mana kita buat. Sebab itu bila nak pilihan raya, hati-hati dalam kita berucap. Kadang-kadang kita terjerumus dalam fitnah. Sebab itu dalam khutbah Jumaat minggu lepas disebutkan hadis tentang orang yang muflis. Kata Nabi SAW, tahukah kamu, dia bertanya kepada, dia memberitahu kepada para sahabat, tahukah kamu apa itu muflis, orang yang muflis? Sahabat kata, orang yang muflis ni orang yang tak ada dirham, tak ada harta. Nabi kata, orang yang muflis ini orang yang asalnya solat, dia berpuasa, dia menunaikan zakat, amalannya banyaklah arti katanya, tetapi dia mencaci orang, fitnah orang, mengadu domba orang, tulis tulisan yang buruk ke orang, mengata itu dan ini sedangkan dia tidak mengetahuinya.
bahawa pahala dia akan diberikan kepada orang itu, dan dosa orang itu akan dipikul olehnya sehingga dia tidak ada pahala lagi, maka muflislah dia dan masuklah dia ke dalam neraka. Kita tak maulah begitu. Sebab itu pilihan raya ni, jaga mulut kita, jaga tulisan di FB kita. Jangan sampai tulisan di FB kita, post kita ini menyebabkan kita muflis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah, ayat yang ke-15. Sesekali tidak, sungguh jika dia tidak berhenti berbuat demikian, nescaya kami tarik ubun-ubunnya ke dalam neraka. Hal ini dikisahkan dalam riwayat Muslim. Qala Abu Jahlin, hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina adhirukum. Satu kali Abu Jahal berkata, adakah Muhammad pernah menggosokkan wajahnya ke tanah sujud di hadapan kalian? Qala faqila na'am. Dijawab ya. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sujud, menyentuh wajahnya ke tanah, sujud. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, ya, kami nampak. Faqala wallatil uzza, demi Latta dan Uzza, la in ra'aituhu yaf'alu dhalika la atanna ala raqabatihi. Demi Latta dan Uzza, jika aku melihatnya melakukan itu, sungguh aku akan menginjak lehernya, aku akan pijak leher dia. Maknanya kaki dia akan ada di atas leher Nabi. Punya gangster Abu Jahal ni. Au la u'affiranna wajahahu fit turab, ataupun aku akan mendatanginya ketika dia sedang melakukan solat, dan aku akan menginjak lehernya, atau aku mengosokkan wajahnya ke tanah, fit turab, ke tanah. Kemudian faqala fa'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli. Lantas dia pun mendatangi Rasulullah yang sedang melakukan salat. Nabi setengah salat, Abu Jahal datang. Kemudian za'ama liyata'a ala raqabatih. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah salat, dia mengira dapat menginjak leher Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia boleh dapatlah, dia pijaklah. Faqala fama faji'ahum minhu illa wa huwa yanqusu ala aqibayhi. Kemudian akan tetapi tiba-tiba dia mengundur ke belakang sambil berlindung dengan kedua tangannya, yakni dia menutup muka dengan tangannya, takut. Maka dijawab kepadanya, faqila lah, mengapa engkau ni Abu Jahal menjawab? Abu Jahal ni tanya kenapa? Lahu malak, di antara aku dan dia ada parit api. Maknanya Abu Jahal nak pergi kepada Nabi. Abu Jahal melihat ada parit yang ada api, satu batas yang ada api, seksa dan sayap-sayap malaikat. Faqala inna nabi wa bainahu la khandaqa min narin wa huwa la wa ajnihah. Ini ada parit dan ada sayap-sayap malaikat. Kemudian mengenai peristiwa itu, Nabi SAW pun bersabda, "Lau dana minni la akhtatafathu al-malaikah udwa." Seandainya kalau Abu Jahal ini dekat aku, dia pergi juga, nescaya dia akan disambar oleh para malaikat. Satu demi satu daripada anggota tubuhnya disambar. Hadis ini sahih, riwayat Imam Muslim. Oleh sebab itu Allah mengirimkan malaikat Zabaniyah
yang andai sahaja dia terus mendekati dan melarang Nabi melaksanakan salat, maka malaikat tersebut akan menarik ubun-ubunnya dengan keras. Para ulama berbeza pandangan tentang ubun-ubun. Nasiyatin kadhibatin khati'ah, yakni ubun-ubun orang yang mendustakan dan durhaka. Sebahagian ahli tafsir menyatakan bahawasanya pada ayat di sini dimaksudkan adalah ubun-ubun itu sendiri. Maksud ubun-ubun lah, sebab dia antara yang paling hampir dengan kepala. Ada yang menyatakan ubun-ubun ini bermaksud seluruh badannya. Maksud ubun-ubun, kalau orang tarik rambut kita di depan ni, badan-badan kita akan terikut sekali. Sebahagian menyatakan ubun-ubun ni ubun-ubun. Apa pun yang dimaksudkan dengan hal ini, yang penting apabila kita tarik saja rambut ini, maka seluruh badan akan terasa menggetar dan sakit. Nak digambarkan bahawasanya seluruh anggota kita akan mengenai siksaan Allah Subhanahu wa taala sekiranya kita ini ingkar kepada arahan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Mudah-mudahan mendapat sesuatu yang bermanfaat pada hari ini. InsyaAllah, mudah-mudahan kita menjaga hubungan kita dengan Allah, memperbanyakkan solat, menjaga adab kita dengan masyarakat, dan menjaga lisan kita serta apa-apa saja supaya kita tidak muflis di akhirat nanti, insya-Allah. Sampai di sini saja. Subhanakallahumma wa bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu